Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati báiyain? Gom asó buli acá gorá zar. Alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya, Allah Rabbul Izzote more yó bála raikké. Te alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya. Hon hotálla buli hoilé, añárar fura koumoré cúkuriya. Ze báiyain Bangladecór kemor modé aijja 8-9 bosór musáfirir zindigi gorér, bicí koctho, bicí dukkór zindigi gorér, hodún kemor terbalor sánir tole. Toi añára acá gorídde báiyain hín de asé, báiyain óti, bóinain óti, gura adde bura biyaggún ettefak ói ar de asé, Arkanor azadilla buli de asé, tíaibolla. Ar de asé Bangladecór kemor modé añárar moulovi sáb zetará asé, itará yó de asé bout kessú jihador babute elan zari goijjé de dehá zar. Añárar Rohingya zatir moulovi sáb zedún niki Bangladecór kemor modé asé, taráre yó beca beci cúkuriya dilottún. Hon hotálla buli hoilé, añárar moulovi sáb ókkole buzí faijjé, awam ókkolore buzáibolla de asé, tará kucíc gorér jihador babute Kuran hádis loi. Alhamdulillah, cúkuriya. Añárar moulovi sáb zetará asé Bangladecór kemot, onorá jihad yiánor de asé goríbolla buli de asé toiyari lo. Ar ze báiyain juan fuain ókkol nozar de asé, zaibolla arzu tamanna gorédde asé, taráre toiyari gorí do. Jihador zibá uggúa de asé, tagot asé, Kuran hádis loi ar de asé, Allar Rosulor hókum zendilla niki Kuran hádisor modé lekíyore buzái diyé, onorá añára foriyare cíki farir, zani farir, ki goillé hók fade, azadi fade, dórmo, din Islam basai fare de, mosjid madrasa basai fare de, maa bóinaindor izzot hefazot basai fare de, iín biyaggún Kuran hádisor bútore asé. Te etolla buli de asé, añárar ziín moulovi sáb ókkol Bangladecór kemot asé de asé, biyaggúne jihad fodiyanor montú rakíyore hámica zari goró, elan goró. Añárar koumor hólok zinda ók, añárar koumor de asé hólok mori nozogói. Musolmanor jan malor uore luksán óiye, ze honó gair koume luksán goijjé, étunor modé Allaye hoiyé de ki, tuáñra jihad goró. Toi jihad yíanoré añára nogorídde óile añárar uore azab aát táker. Añárar matár uottú azab iín homibólla buli, mosibot iín nuaibólla buli, añára fura koumottú jihadolla toiyari loonnán beétor. Arkanor zobinor modé añárattú mosjid, madrasa, din, dórmo, hár ekkán beggún mojjut accíl. Mosjid óti, madrasa óti, iskul óti, hár tokka tokkar de asé. Insanottu zorurot lage de elóm híinor beggún de asé, torki accíl. Aijja hé mosjid madrasa hoçé giyói, somaz hoçé giyói, gór duar hoçé giyói, fara hoçé giyói, decóitta icco kurum, egana guccí hoçé giyói, endilla hálot añárar uore goijjé de, Moge Bormaye miliyóre. E yiánoré gairot gorí añára bodola keéngorí loi fariyum de yián añára dile dile táka foribó. Gúm no zai, bát no hái, endilla mehénnot gorí, pabonti lagaiyóre de asé Arkanor zobinor modé ham gorá foribó, mor báiyain. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé Arkanor zobinot ham gorédde, 20-25 házar, 30 házar loti manúic ókkol. E báiyain iíne kúle hále jan mal kurbani di, bou fuain kurbani di, biya cádi no gorér ítara yó goríbar arzu tamannaré bou kurbani di. E Arkanor azadilla buli de asé raite dine mehénnot gorér, gúm no zai, bát no hái, faní no hái, cítkal, zor barica, hóran, beggún matár uore loi. Sáni sára, gór duar sára, thíkana sára, héndilla. E de asé musáfirir zindegi Arkanor zobinor modé gorédde báiyain de fura koumor azadilla. Báiyain iínoré fura koumottú sáat diya foribó, fura koumottún. Eén ekkán ottó cómore lot fairé añára zodi kodor no gorídde óile, añára zodi ham iínor modé diyan no didde óile, tarár fúañti sáat no didde óile, añárar koum ibá ar uçóni nái, basoni nái, añárar koum ibá mithi zaibói zodi añára ham yiánor modé pabonti lagaiyóre zodi beggúne sáat no didde óile. Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindor fúañti zodi añára jane male e de asé sáat no didde óile, tarár lage di sai táiggi de óile, yián Allar dórattú añára basi no fariyum. Fura koumottú buza foribó. Ki moulovi sáb, baal sáb, awam sáb, mastor sáb, beggúnottú Allar hañsé zaiyóre hísab diya foribó de ki, tuáñrare Allaye hoibó de ki, suk diyé, han diyé, diyan diyé, akkol diyé, demak diyé, fura jisimor modé tagot diyé. Tuáñra endilla gumra boni ar kella sai accíla. Hodún báiyain de Arkanor zobinor modé mehénnot gorér. Te tuáñra tarare bol adde himmot kiyólla no do, tuáñra tarar fúañti sát kiyólla no do. Tarar fúañti miliyaré hók adde azadi no kiyólla tuáñra hon goiyaré Allaye ze thaimor modde dóribo, honikka de asé mani basi no faribá. Yián ga ga ARSAr zimmadari no, Arkanor azadi tuwon hoóde yián fura koumor zimmadari yián. Fura koumottú ekku fúañti mehénnot gorí aró de asé, ham yiánor modde mojjut gorí, dator marir date hoóñri dóri aró de asé, Arkanor zobinor modde lamiyaré, maçor lamiyaré, e terrorist Mog bagi óti Bormar zalem sorkar óti itarar loi mukabela gorónnan Ruáingga koumottú foroz ain boni giyé de beci deri ór. Te hé talla buli, tarforeyó Allaye eddur de asé añárar koumore rahámotor nozore saiyé de ki, ze koume átiyar dóri no fare, hé koumore átiyar dóra cíkaiyé uggúa báiyor usilar zoriya, mehénnotor zoriya, zibar nam Abu Amar Jununi. Zibáye Abu Amar Jununi ibá Arkanor zobinot aiyaré koum ibáre átiyar loiyaré kéla diyé. Átiyar kúla mela bandá, ei cíkaiyóre de asé hímmotor bútore gólai felaiyé. Hímmotor modde ainné ze koumottú hímmot no accíl. Mare de hímmot yián no accíl. More de yián sinnilam de nizamot át theng no lariyaré. Át theng no lariyaré, more de yián beci kilam de añára yar age añára fura koume. Ehón añárar koumottún alhamdulillah tinnúa sairgúa fathi asé hoódde, éçe bútottún uggúa fathiré Arkanor zobinor modde zane dile de asé. Mehénnot loi ham zari rakí faijjé de ibá ARSA. Añára Allattú dua gorí, aró tinnúa fathi Bangladecór kemor modde asé, Bangladecór héçak loi, RSO, ARA, Islami Mas. Itararé Allaye de asé Arkanor azadilla kobul gorók. Beggún Ruáingar fuain. Bormar zalem gormen óti Mog bagi óti lussan goijjé de, beggún añára onorar lussan goijjé de. Sairgúa fathi iín beggúnor lussan hone goijjé de, Moge Bormaye miliyaré goijjé de. Añára honnúa, beggún Ruáingga. RSO honnúa Ruáingga, Islami Mas honnúa Ruáingga, ARA honnúa Ruáingga, ARSA honnúa Ruáingga, iín beggún ek mar fuain. Iín ek zatir fuain, ek kolima ola musolmanor fuain, Ruáingar fuain. Añárar bútore forók ki asé de ó báiyain? Kiyólla añárar bútore forók iín añáráre añára gorír? Iín no goríyaré, ettefak, unity, ador muhábbot loi Arkanor zobinor modde fúañti miliyaré, báiyoré báiyor de asé, bukot ozaile ador muhábbot loi, hók azadi fade hé torikale Mog bagir loi lorai goron sára eçé hók foóni asé né? Faibolla buli beggúne kucíc mehénnot goró. ARSAre gaga lagai di sai no táikko. ARSAre gaga lagai diyóre sai no táikko. Zeén niki ARSA hótom ói zagói, itarare lagai di sai táki. Endilla golti ham no goijjó. Ruáingga koumor bútore 70-80 bosór baade de asé ekkán tagot foida óiye de ibá foila cúrut ARSA. Eto boro cókticali tagot foida gorí dahái faijjé de Arkanor zobinor modde Ruáingga koumor bútottún ibá ARSA. Ibáre fottí uggúa fathittu de asé kodor gorá foribó, fura Ruáingga zatittú izzot gorá foribó. Mor báiyain, RSO, Islami Mas, ARA, ARSA, beggún ek mar fuain, Ruáingar fuain, beggúnor mehénnot Arkanor zobinot ówa foribó, beggúnor zane dile mehénnot, zan kurbani dibolla toiyar ówa foribó de Arkanor zobinot azadi faibolla. Añárar furana ducmon Mog adde, e de asé military, Bormar zalem gorman. Bormar zalem gormene ze torikale Ruáingar 70 bosór zulum goijjé, híyattún aró dabol zulum hoó de Mog bagiye, uitarattú cíkiyóre añárar gorér. Te añárattú basibolla de hók asé. Añárattú difens hoó de yián hámaka mukabela gorí za foribó. Mog bagir loi adde e military zalem itarar loi. Itara genocide ibáre goríbolla buli, Ruáingar uore goríbolla buli beci lamba thaim itara de asé, tara planning ókkol gorí gorí aiyér de deri ór. Mogor de asé ziín gón song ókkol, daktor Emong hoó de, Sing hoó de, héndilla héndilla gón song ókkole Bormar zalem gormen loi uggúa óiyaré e Ruáingga koumore Bangali banaibólla buli kucíc gorér de beci deri ór, engoitte engoitte tara lozza ibáre estemal gorér. Yar baade añárattú accíl de decór hók beggúnottú maárum gorí ar añárar háli áte gór duar sára uddá bana félaiye. Genocide or de asé mani ki planning program ibá tara banai aiyér de bútore bútore beci deri ór. Añárar koume diyan di no fari añára inot. E diyan no donor zoriya, in no báfonor zoriya añárar eto boro hóti luksani tara gorí faijje. Gór duar sára, dec sára añárar banai faijje. Te añára kiyólla aijjó seton no óir? Mogé Bormaye miliyaré añárar uore ze zulumman goríbolla lamba thaim lóti pelain kucícor mazé accíl, yián tará kamiyab ói giyé goi 2012 ttu lóti 2017 mazé tará success óiye. Tará ziyán saiyé dé ki Rohingya koumoré genocide gorí hótom gorón, asé dé maincóre decóttu niyalai felon, Bangladecót golai di Bangali banai felon, tarár moksód óiye dé. Te añára ki átten sára manúic dé né, añárar bútore ki lou nái dé né, añárar ki Allaye akol demak no de dé né? Añárar de asé, larái goríbolla, jihad goríbolla tagot, yián no Allaye ki añárar no de dé né? Beca beci Allaye diyé, añára Allar hókumoré maniyaré zodi ham yián gorí dé óile añára kamiyab. Añáráre duniyattú hók loi diya no foribó. Añárar hók añára otometik fai zaiyum goi nizor mehénnotor zoriya. Duniyaye hók loi di no fare. Duniyaire internationaloré añára oddúr support rakí fariyum dé, zeén niki añára duk cúkkoré buzáiyaré support rakí fariyum. Tará supportor mazé tákok ar de no tákok, buzái házai rakíbolla kucíc gorim. International support hoó de yián hámaká lage. International support hámaká ze honó uggúa zatittú, koumottún lage. Kiyólla koum íbaré siníbolla ar de sináibolla. Koum íbar uore ki ki zulum óiye, hon maincé goijjé, hon koume goijjé, iínoré zanai rakón nano ekkán document, sobut táke man gorá foré dé. Te añárattú larái zibá gorá foribó, íba honó internationalor maincé aái gorí no dibó. Foicá hóssa gorá forok, lou diya forok, larái gorá forok, iín tará no goríbo, iín añárattú gorá foribó, añárar hókolla, añárar azadilla. Añára zehón niki añárar zagaré añárar kontrolor mazé aní faijjum, hétunor mazé internationalor community ókkolor loi aró hotá hoói, añára oddúr faisala gorí faijjum. Yián añára añárar zagaré añára azad goijjí, añárar zagar mazé añára wafes aiccí, yián añárar safety security lla bóli tuáñra añáráre sign goró, tuáñra yián razinama, razir ubbot óiyaré, yiánor mazé support táko, zain niki yiánor honó din Bormaye ki gorí no fare man. Añárar aró motto genocide gorí no fare man, añárar decóttun ar banni alai di no fare man, fura duniyaittú yiánor mazé sáf tákiyaré añára uggúa zomindar girós boni fari banda asé, tuáñra beggún gobác accíl ói, yiánor mazé sign goró. Héen gorí de asé, sign gorái fare fan, duniyaiye mani lo fan, ei yiánolla internationaloré añárattún buzá forer de asé, mani ki tarár añárar supportor mazé lagedde. International community sára de asé, mani ki añára dec azad gorí, dec zagaré azad gorí faijjum, decóre azad gorí no faijjum. Decóre ar de zagaré azad goríbolla duniyair gobác aiccí táibolla bóli internationaloré giya raká foré de, supportor mazé raká foré de, zanai raká foré de. Te hé ótolla bóli añárar ham añárattú gorá foribó age, Arkanoré azad gorá foribó. Híyar bade dec híyanoré de asé añárar namor mazé hon torika loiyaré añárattún doromor sobut táke fán, oinno koume añárar luksán gorí no fare fán, héndilla fisóttu uán gorí faribá de, international loiyaré de asé ziín hotábatti lowa foré, de asé mani héndilla habos fotro ókkol leká foré, sign gorá foré, hétunor mazé internationalor maincé sign goré fán, tarár loi agottú lóti át raká foré de. Agottú lóti raká foribó yá dóri. Zetodin Arkan azad no ó, hétodin taráre buzát táka foribó añárar duk cúk. Zeén niki tará añárar sáat de fán, support goré fán. Añáráre internationale thiañ foicá loi modot gorédde nái. Añárattún internationalor fura duniyar worldor de asé mani ki modotor foijjonto zorurot, zorurot fudé uán no, hána fina híin no. Refugee-re racon fottor don yián no. Añárattú zeén niki defense force ókkol asé, laráir force ókkol asé, itarar foijjonto zodi modot gorédde óile turamura, yián añárálla beci faida. Añárar koumor zeén niki de asé leader ókkol asé, tará zodi sóiyi rol táito, bála ham goittó, buzái zainto, buzái faitto, duniyaittú foijjonto modot loiyaré añárar de asé self defense gorédde party iínor de asé hom se hom átiyar óti, sóru saman óti, mal saman, thiañ foicá modot gorí faitto, aró añára torki óitam, mojjut óitam, powerful óitam. Añárar azadi faite añárattún arka asan óito, muckil no óito. Te mor báiyain, hás gorí Bangladecór kemot asé de báiyain ókkol, beggúne miliyaré jihádolla toiyar ó. Bangladecór zobinor mazé aite aite 10 bosór onde dhángori furai zargói. Moóntu aró ho bosór zargói, zaibogói fata nái. Tuáñra zodi duniyar uzu sai táko de óile, Zar ham te nizor añçuror boddiyar goríbolla kucíc goró. Añárar ham añárattún añára nizor mehénnot loi, nizor lou di, nizor jan di, nizor thiañ hóssa gorí, gorí añárar hók añárattú faa foribó. Endilla gorí añárar koum sórai borai foriyar dece dece tái no faijjum, dec sára boni tái no faijjum. Añárattún dec lagibó, meçi lagibó, zobin lagibó, gór duar lagibó. Foriyar dece dece endilla endilla fottibar báci furi hálot, doijjat, murat, faárot, endilla mora lac, añárar lac, añárar koumor lac, zeçé za héçe añárar mora, Ruáingar mora, Ruáingar lac. Duniyai dekér, córmor hotá, barbar fode zeçé eçé Ruáinga moredde endilla ói zargói. Dec sára foinní de tolla buli añára de asé, fiyañr dóilla dhólaile báci zaigói, zor dile fanir fúañti báci, e hálot añárar óre óiye mosibot ín no fúrar. Te etolla buli ettefak, unity zorurot fura duniyar kuna kuna asé de Ruáinga musolman beggúnottún. Koum ibá añzi no zaibolla, koum ibá lussán no óibolla, lussán ónor gin ói giyé goi asé de ínore basaibolla. Beggúnottún zin niki lidar, activist asé, zin niki mastor, alem, dhaktor, awam óti beggún loi miliyaré, beggúnor politik, beggúnor siyasot estemal gorá foribó Arkanor zobinor uore diyan diyaré. Baáror decót de aiccí, baáror decót táki, baáror decót siyasot goille no óibo, baáror decót táki ar foijjonto moidani siyasot gorá foribó. Wotoni siyasot gorá foribó nizor decólla.